Ek de asé, mottú nizottú hoddur zana nái. Baharhal, onora ziyán loi de asé hotábattá solor, mani ere kissú iktilaf or, kissú fúnte de asé gom no lager endilla mikká ói zargói. Te mazottu goli ere mui zeddur malumat loiyum, mui zeddur hoi farom, zanom, yián mui onorare zanai dila sam, take social media maze yián loi ere thana thani no fan. Hás gori moidanor mutallek zin mamela ókkol onora fúnor eriya, in kola hala mikká hóbor. In thík hóbor uitará hoi faribo, zará hínor zimmadar asé moidanor. Buzonne, ítara hoi faribo de. Añára hono ere ite héra zimmadar no. Añára supporter ókkol. Te añára zeddur fúnni, eddur loiyóre hás gori mor hotá hoódde ya. Mor buzá mozin ekkán mocuwara hísabe hotá. Hoito mone hoódde zará moidanore fosón goró, Fakore Jamaatore fosón goró mor báiyain. Ere tará tará zin de asé, añí nam no dórir. Zin ektelaf ókkol óiye, zin ettor hotá no yián. Yián ettor hotá no, hodún kaida kanunor babote. Hodún kaida kanunor babote, hodún mani kissú ektelaf óiye de. Buzonne, kaida kanun Háfez Ataullah sábe zibá banai di gil, híbar mutallek de asé kissú héçe ektelaf óiye de. Héçe híbare no manibálla honikka hoiye de no. Hénti de asé bajet bon goríbálla honikka kissú hoiye de no. Hín moidanor hotá no. Hín morkozor hotá no. Añár zana mozin hoiye de. Onora ar dolilla fúnile fúnit faro. Añí zeddur tahkik goijjí yián loi hoiye. Kiyólla ere social media maze thana thani beci ói zargói, tolla hoiye de. Buzonne? Ere hotá soille de hín, hono bajet bon goríbar babote no. Kissú kaida kanunor babote de asé hínore mana no mana, kissú manile de asé, kissú noiya halotor maze noiya babe gorí za foribo, wokte tokaza gorí de endilla gorí zaiye na, endilla kissú ere ektelaf ókkol soille de hín loi ho, ettor hotá no yián. Yián ó de tarar bútore, ere tarar bútore de milai milai zaibo goi. Hotá hín sala din hín gura hoi no zara. Ítara hínor babote beci malumat ókkol asé de, héndilla endilla fora likká manúic ókkol ítara. Zarattu moidanor babote yó de asé, beci tojroba ókkol asé, mahir ókkol ítara. Yiánor kengóri de asé, mumkin zari rakí faribo de, hínore báfi fare de, sinimar asé, héndilla maincé. Hín hotá ítarar bútore soler de. Te ere mosola óiye de, social media maze añí yar age clip ot hoiyí. Kissú maincé de asé, ARSA sam beraiyóre, ARSA re support gorar faman gorí, ítara dhaáttu thiañ hamar, dhaáttu koumor bútore de asé, debate ókkol gorai der. Koumor confuse ói zagói fán endilla hodún hotá hoór. Mani, Fakore Jamaatore support gorer de endilla maincé fúnile, ítarattú gom no laibo. Héndilla kissú hotá ítara ekkán tuwar diba mouka íba. Dhaáttu íba nize ba ARSA re bere zane dile support gorar fán endilla. Hotá buijjó né? Tóile íba dhaáttu ki gorer? Koumore divide goríbolla kucíc gorer, koumore confuse goríbolla kucíc gorer, zen ARSA r bútore de asé dil tuli fele. E manúic híine hoódde, manúic híine hoódde, bajet bon gora manúic híine hoódde, uitará no. Hotá yián gom gorí buzí hotá hín. Añí zeddur tahkik goijjí, eddur loi hoiddé. Añí tofsir hoibálla buli no sai. Ar tofsiror sáte hoi fare de hotá yián no. Kiyólla ere social media maze ham hotá beci zor kiyólla añí yián mocuwara dite báin dóri. Onora hínor mutallek zuban bon goille bála óibo. Hín zará zimmadar asé, ítarar bútore hotá hín soler, ítara hín pecing ítara goríbo. Hín onora de añí ere social media maze yiánor mutallek hotá hoiyóre koumore confuse goron, yián bála no óibo, bála no óibo, behétor no óibo. Nizolla behétor no, fura koumolla behétor no, Fakore Jamaatolla behétor no yián. Añí one zeddur no zani, yiánore thaniyoré de asé, ó zade háini ókkole saat de, ikká saat diyoré de asé, debate gorí don, yiánore báñgi don, hosori don, yián bana sirif onolla de añálla nuksan no, fura Rohingya koumolla nuksan. Yián onorattu añárattu buzá foribo. Zarar bútore mamela hín soler, ítara yián mamela pecing gorí fare de, hé duror, mani hasti ola manúic. Ítara yiánore óde óde, cúwa sáñte óde óde ítara yián razi robot ói zaibo, mamela yián pecing gorí felaibo. Yián añár hotá loi, onor hotá loi, héçe hono hín ítara ham goríbo de no, ítara torika loi, ítara to zendilla gorá fore endilla goríbo de. Akérottú uán hoiyum, zará Fakore Jamaatore fosón goró bazi ókkol, zendilla yar age modot goijjíla, jane male, jane hotá, e battara, zendilla modot goijjíla, endilla modot gorattá, ibá lebo jihile Allar waste, lebo jihile Allar waste. Honikka, hé, dhoóñr manúic hoibálla no, honikka de asé lidar hoibálla no, honikka murubbi hoibálla no, kiccúlla no. Lebo jihile nizor koumor hátire, nizor koumore zulum goijjé de hínor bodola loibar hátire, nizor mani gulamittú azad ói zaibar hátire, Allah de Allar nobi zendilla hoiyé endilla modot gorí zodde, báiyain ínore añí hoiyum de hámica modot gorát táko. Onorare Allah zendilla beintaha ajor dibo, yián uore niyot rakíba de. Ibá thiañ háiye, ubá yián goijjé, ubá thiañ, ín no, hín loi tana tani no diyo. Hotá buijjó né mor báiyain? Zendilla modot goijjíla, héndilla modot gorát táko. Buijjó né? Mamela ziín fúnor hín, onar dañí zeddur no zani, onar dañí zeddur gorí no faijjum, e mamela solot de ítara, ítarar áttor maze mamela yián, ítara hín pecing gorí felaibo. Buijjó né? Yián ettór hotá no. Lekin ere social media maze hín bajet bon gora, bajet bon gora, hodin nirbahottá lage hotá no solo uddo. Baijur Bangarar babote eçe hotá no solor, dazi hoó din háin ókkol, hín munafek ókkol. Íba ek somot to Rohingya giyar Hókkor Jomator supporter ókkol. Zibá Baijur Bangarar babote hotá hoór, hín munafek ókkol. En buziba, zibá mor baf óilo de, íba munafek. Buijjó né, íbar koumore confuse gorí, koumore de asé, debate goittó sar de. Héçe héttor hotá hín no solor de. Héçe soille de hotá hoó de hín kaida kanunor babote. Hín kaida kanunot tará noiya bábe kaida kanun banaiyóre to hín de asé, ódde tará razir bote, ódde cúndor, cúndor gorí agottún aró strong gorí mamela hín salai aníbo, incállah, biiznillah. Onottu de añáttu eçe social media mazé matá gama no foré. Social media mazé matá gamaiyóre koumore confuse no goijjó bazi ókkol. Koumore confuse no goijjó. Modot gorát goijjíla yó, ehóno goríba, mumkin gorát táiba, incállah, biiznillah. Yíanor mazé Allaye ajor dibo, biiznillah. Koumor azadi, incállah, dilaibo, biiznillah. Sobor goró, beci time beci deri nai. Wokto hañsé aigiyé goi. Wokto hañsé aigiyé goi, wokto ye tokaza goríbo. Hondin ki hoó foribó, hondin ki gorá foribó, to jinis yián wokto ye tokaza goríbo, wokto ye hoi dibo. Buijjó né mor bái, entezar goró, lekin yar baade eçe koumore confuse no goijjó, noiya óiya hotá loi, zar zimmadari no dibo, zimmadar kuwa lagir de asé, hé, zimmadari dibo fán gorí hotá, hín de asé bilkul no hoiyó. Hín zarar bútore soler, ítara hín afosor mazé pecin gorí félaibo, báiyain, buijjó né? Yián óilde mottor ekkán fura koumore message, zara Hókkor Jomator fosón goró, mor báiyain. Allaye bekkúnore hókkan buzí hókkan goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.